Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Bɣiɣ kan ad nqeṣṣer ciṭuḥ akkagi. Ad serseɣ taqerɛet-agi n ccrab. Akkagi. Agi, ad kkseɣ akersi-wagi, parce que ça me gêne. Ḥemmleɣ ad hedṛeɣ s ibeddi, xaṭer zzɛaf s ibeddi i yelha. La sagesse s iɣimi, mi zzɛaf s ibeddi. Bɣiɣ ad demandiɣ yiwet lḥaǧa i Iqbayliyen i d-isellen. Nekkini, nekk, en tant que Ḥmed Aberkan, ad wen-d-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa, a les jeunes. Nemyussan tura. Aṭas i d-iqqaren, Dda Ḥmed, myussan, ikcem s ixxamen, aṭas i t-yessnen. Xas tkerheḍ-iyi, ama tḥemmleḍ-iyi, ama tkerheḍ-iyi, tu es un jeune. Il s'agit de ton avenir. Il s'agit de ccɣel-ik keččini en tant que jeune. Parce que nekkni, deg wacu nxuṣṣ i tmurt taqbaylit, on responsabilise pas les jeunes. Kullec d ababat i t-ixeddmen, alamma d asmi yemmut, ma yella mazal ttɛicin akken ad d-kksen l'aîné, neɣ ma mazal xali-s d xali-s ara yesdirijin, neɣ d ɛemmi-s, neɣ ma ulac la xali-s la ɛemmi-s, ad d-kksen yiwen meqqren, ad yettdiriji netta. Alors que zik-nni, ma yemmut baba-k, d tayemmat quand même i d-yeqqimen tettdiriji arraw-is. Tura tuɣal tyemmat, rekḍen-tt, kksen-as iciwi, kksen-as lqabsat n anda tettfar ciṭuḥ umeṣruf bac ad n-tefk i warraw-is ad ruḥen ar lakul. Beddlen-aɣ inselmen s wannect-agi. Voilà, a les jeunes, amek i tella zik-nni teswiɛt, amek i tleḥḥu teswiɛt. D tamɣart ara d-ifken daxel ukufi awren i teslit-is, d tamɣart ara d-ifken iniɣman i warraw n warraw-is, i mmi-s, akk teḥseb-iten akk kif kif, ttɛicin akk kif kif. Toujours yella win iḥekmen, yella win i d-isrusun lehna deg uxxam, yella win t-iferrun daxel deg uxxam. Ass-agi, aql-aɣ-id nebḍa mliḥ mliḥ. Qqaren-ak am ibawen ɣef lluḥ, mačči am ibawen ɣef lluḥ. Wellah ar nebḍa, ar nebḍa, ur ẓriɣ ara nekk, am iniɣman deg uɛerqub. Ḍegger akkagi, ur ẓriɣ anda, ruḥ af-d iniɣem-ik tura. Kul yiwen ad yettnadi iniɣem-is. Nekkini, je demande aux jeunes de respecter la grève générale di tmurt taqbaylit, ama di Tubiret, ad teslimeɣ i ṣḥab Ḥiẓer, ama di Bgayet akken llan, At Weɣlis, Ferɛun, akk tudrin n Bgayet. Ẓriɣ la ville de Tizi Ouzou, ẓriɣ ur smeḥsisen ara parce que teččur d iǧadarmiyen, teččur d iɛsekriwen, teččur d les bâtiments anda d-wwin akk, anda d-yewwi Bumedyen. Wagi, la ville de Tizi Ouzou-agi, ad s-xedmeɣ la croix, ur tt-id-sedduyeɣ ara. Ma ad hedreɣ ɣef tudrin rattachées, ama la wilaya Tizi Ouzou, ama les dayrat nniḍen akk, ama d Tizi Raced, ama d Lǧemɛa, ama, justement, tiens, dɣa s-iniɣ kan i Remḍan Meccac, i d-seddan ad iɣenni le 5 juillet-agi, l'indépendance. Ad s-iniɣ a Remḍan, ḥemmleɣ-k aṭas. Remḍan Meccac-agi d yiwen ufennan, tmezgida, i ḥemmleɣ aṭas, ǧaha n Tbuqart, ǧaha Tizi Raced. C'est un chanteur vraiment formidable. Ad s-iniɣ ḥader anda i k-ttawin deg ucebbak-nsen. Ḥader anda k-ttkellixen, qqim kan akka tesɛiḍ lqima, ssnen-k akk medden, ssnen-k akk lɣaci, ḥemmlen-k akk lɣaci, qqim kan akka. Ḥader anda k-ttkellixen. Ad s-iniɣ i Nuṛya, lǧemɛa n Sariǧ, qqim tranquille ula d kemmin. Nḥemmel-ikem, tu as une belle voix, tɣennaḍ partout, ssnen-kem lɣaci. Ḥader anda txeddmeḍ aqsiḍ-agi ad tɣenniḍ le 5 juillet. 5 juillet-agi d leḥram n teqbaylit. Leḥram n tmurt teqbaylit. Xaṭer ilaq ad teẓreḍ belli déjà l'indépendance, mačči le 5 juillet i tettwastini, le 19 mars. D iɛerbuben-agi i tt-yerran 19, 5 juillet. Zeɛma ta kecmen-d Iṛumyen 5 juillet, zeɛma xedmen l'indépendance 5 juillet. Le 19 mars i wwin l'indépendance. I wwin l'indépendance, nekkni ur newwi ara. Awi ɣer ur newwi ara, nekkni d ṣṣeḥ. Nessufeɣ Bni Wiwi, rran-aɣ-d Bni Nɛam. Nekkni aql-aɣ toujours nettwaḥkem. Donc, ad sen-iniɣ, lǧemɛa n Sariǧ, wat lǧemɛa n Sariǧ, lgala-agi ara d-xedmem akkagi, le 5 juillet, xas xedmet-as la croix. Xedmet le 6, xedmet le 7, le 8, mais mačči le 5 juillet. Ad nuɣal ar la JSK. La JSK, ay atmaten, ulac aḥelleb. Ulac aḥelleb, la JSK ad telɛeb akk les matchs i tesɛa. Ulac asqizzeb, ad nerreẓ wala neknu, nnif u lexṣara. Donc, j'appelle tous les jeunes à s'organiser, de faire attention et de ne pas écouter les vieilles carcasses. Ur smeḥsiset ara i yimɣaren n ddeɛwessu, k-iqqar qqim tranquille, serked iman-ik, deg wasmi d-ikker d axewwaf. Nwala anda ɣ-wwin. La vieille carcasse. Ur smeḥsiset ara i widak akkenni ixeddmen s l'agrément de l'État algérien, ama d l'association, ama d le comité du village. Ur sen-smeḥsiset ara. Xelqet-d kunwi s yiman-nwen. Nezmer ad nexdem l'agrément s wawal nekkni, s yiles, mačči s taɛrabt, mačči s uǧadarmi, ma yessen-iyi-d, neɣ s upuliḥ, mačči s ukulun ara xedmeɣ le comité. Voilà. Donc, nniɣ-awen-id, aṭas axaṭer ad s-inin l'indépendance du 5 juillet. Ulac, ulac l'indépendance. Nutni, oui, nutni, ils sont indépendants. Nessufeɣ-asen Iṛumyen, wwin l'indépendance, nutni, nekkni ur newwi ara. Nessufeɣ Bni Wiwi, rnan-aɣ-d Bni Nɛam. Nekkni aql-aɣ tura s wadda n Bni Nɛam, wa xir Bni Wiwi, 100 iberdan. Ma d-mmektiɣ amek i yi-sɣaren Iṛumyen, akked amek i yi-yesɣer ccix n lluɣa lɛarabiya, neɣ ṭṭerbiya lislamiya, ad tt-iqil Ṛebbi. D ayagi ara d-iniɣ. Teẓram akk. Ugad iseḥfaḍen amek ara tessirdeḍ lmeyyet i uqcic n l'école primaire. Kuni déjà lmut akk ur tt-id-nettader ara daxel n uxxam, ur nhedder ara ɣef lmut deg uxxam. Ama nessexleɛ arraw-nneɣ, ama nessexleɛ igerdan. D lɛib. Nhedder ala ɣef l'avenir. Ruḥ ama tafeḍ sseɛd, tafeḍ zdat, tafeḍ tidet. Ad d-nuɣal ar mmi-s n Ɛmiruc, Nurdin Ayt Ḥemmuda. Akken yebɣu yili d aqbayli. Uqbel ad d-hedreɣ justement ɣef annect-agi, la grève du 5 juillet, mačči le MAK, hein. La grève du 5 juillet, ama d les xawa xawa-agi qqaren xawa xawa, ama d le RCD, ama d le FFS, ama d le MAK, ama ilaq ad tili ɣef yisem n tyemmatin yettwacewwḍen, tgezzem tasa-nsen, ɣef warraw-nsen yettawin ar leḥbus. Tettwalim d tiyemmatin akk i yettwaɣaḍen. Mačči d win akken wwin ar lḥebs i yettwaɣaḍen, tettwaɣaḍ yemma-s-nni. Parce que ur teẓri ara même pas acu ara s-yeḍrun i mmi-s-nni. Ur teẓri ara d acu ara s-yeḍrun i mmi-s-nni, terfed 9 wagguren di tɛebbuḍt-is. Donc, ay Iqbayliyen, ɣef annect-agi, justement, ɣef tyemmat, ɣef tasa n tyemmat taqbaylit i ilaq ad tili la grève-agi. Ɣef tasa n tyemmat taqbaylit, ɣef leɛnaya taqbaylit irekḍen, isexnunsen, ɣef nnif n teqbaylit izzuɣuren, Ccɣel umurḍus. Dayen ay atmaten. On en a marre. Ad kemmleɣ ɣef mmi-s n Ɛmiruc. Acuɣer mmi-s n Ɛmiruc ur s-fkin ara château, puisque han di tmurt n Lezzayer i yeqqim? Lukan yedda d Fransa, mmi-s n Ɛmiruc-agi, lukan yedda d Fransa, ad yesɛa château akken i t-yesɛa Lamir Ɛebdelqader dagi kan, à côté de moi. Win ur nessin ara château n Lamir Ɛebdelqader, d château i s-fkan, rnun-as iṣurdiyen pour toute sa famille, jusqu'à présent, ttuxellaṣen, u sɛan château. Win ur t-nessin ara, ad iruḥ du côté de Belloy, avant Tours, ad yaf château Ben Badis, isem-is, Lamir Ɛebdelqader. Ad yaf château Lamir Ɛebdelqader dinna. Ar tura mazal zedɣen dinna. D château. Pourtant, izzenz l'Algérie pour la France. Mmi-s n Ɛmiruc, baba-s, tenɣa-t Iṛumyen. Yerfed leslaḥ contre Fransa, l'Algérie tewwi mmi-s ar lḥebs. Ur as-texdem château, ur as-texdem akk ayen yebɣa, ur t-tettxelliṣ. Am netta, am yemma-s, am ayetma-s, am arraw, toute la famille Ayt Ḥemmuda-agi. Fkan-d argaz am winna, ad s-xedmen château, d château. Ur zmiren ara, xaṭer d aqbayli. Xaṭer d aqbayli. La statue fkan-tt i win izzenzen Fransa. Ɛemmi Amir Ɛebdelqader yerrunda. Ha? Aṣbeḥ meddi ttwalit-tt. Mi d-tekker ṣṣbeḥ ad twaliḍ ɣef uɛudiw. Yerna jamais yerkeb aɛudiw waqila. Wa-yasen kan xedmen-as aɛudiw. Buɛziz Ayt Cbib, ad s-tiniḍ yenɣa. Ad tẓedmeḍ s axxam-is, perquisition, c'est incroyable. C'est incroyable. Tessnemt akk, tettwalimt akk. Un gentil homme. Moi, je dirais aux jeunes Kabyles que si on ne réussit pas cette fois-ci, on va disparaître. Ad nruḥ dissous. C'est notre dernière chance. Twalam d acu iḍerrun? Twalam amek i zeddmen ɣef Iqbayliyen? Kra n win, ama d aḥirakist, ama d win i d-yennan awal ɣef l'État algérien, xas ur yettekki ni lḥirak ni lmak, ama d amakist, d aqbayli. Ar ten-ttawin akk ar lḥebs, d iqbayliyen ad ttawin ar lḥebs. Je lance un appel à l'État colonial d'arrêter ccɣel-agi, xaṭer s wannect-agi justement ara d-tessufɣeḍ irebraben. Xaṭer ma tawiḍ yiwen, ad s-tḍeggreḍ 10 snin di temẓi-s, ad s-tḍeggreḍ ɛamayen, 3 snin, tesserwaḍ lḥif i warraw-is, i tmeṭṭut-is ad tettazzal ar lḥebs, ar lparwar, wis ma twali, ur ẓra même pas anda yella. Llant twaculin ur sɛin ara les moyens msakit. Ils n'ont pas de voiture, ils n'ont pas amek ara ruḥen ad d-nadin. U nekni n wagar-aneɣ nemyefka afus. Donc, ad d-iniɣ, les jeunes, soyez discrets, ne donnez pas confiance. Qwan, acḥal ayagi i wen-d-qqareɣ, a Leqbayel, ḥadret iman-nwen, il y a des choses qui se préparent. Ssneɣ ddewla n Lezzayer amek tga. Je suis né en 58. Aql-i 63 sna, ɛeddaɣ-d akk les étapes-nsen, ferrǧeɣ-tent akk. D Cap Sigli, d 80, d 2001, d 90, nɛedda-t-id akk. Donc on peut quand même donner des prévisions. Neẓra, nettwali ar zdat. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.